Naimbag nga orasyo amin gagayem. Di pa kasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam ang nagpailingad itinagan Alinda at taga Nueva Vizcaya. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Medina family iti saranay kabatuan Isabela from Maricel, Medina. Shout out kada Adela Vergara, Castañeda Floresma, Nida Nieveras, Mericia Bailen, Susan Ronquillo, Belinda Ramos, Linda Pasion, ken Gwen. Happy birthday kani Joanne Rovillos. Advance happy birthday kani Father ko Boy Escalona di Ilocos Sur from Des iti Singapore. Shout out kada Jaime Rodriguez, Maribel Boat ken Noli Olinares. Happy birthday iti kaanakak ani Kier Jansen Maranyon iti San Vicente Alamino City, Pangasinan from Mary Jane Asia. Makablaawan ni bakat ko ani Jingjing kani Maria Giselle nga anak mi. Shout out iti Kakkam family iti San Fernando La Union kani bakat ko ani Maricel Monte from Cares Pugo La Union. Shout out kada Mirno Cristobal, Gemma Frutas ken Salis Mix Vlog. Makablaawan ni Mamang Shirley kan Papang Sami Jacinto, ti Belia Luz San Mateo Isabela. Kastama ta makablaawan da JC Ray Namyon, Mea Jean Namyon kani mother ko ani Beth Tamayo from Jobert Namyon. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Linda. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo akablaawan amang bukbukal iti da iti a programa. Awagan naklangan iti Linda Manang, taga Nueva Vizcaya ak. Da iti a programa ti may sa pagliwliwa ak idi ubingak. Kat jak ni namnama adumteng ti gundaway, amaawis akmat amang ipadrama iti padas ko. Kat sapay kuma, makaagsaw iti nabaritukan nga adal dagiti tumdumngeg ken mangtartarabay iti programa yo. Nalabit nga dan na idrama yo akaarngi ti pakasaritaak ngam sapay kuma tamapat ganti kiddaw ko ama ikan biagmet ti padas ko tapno maibinglay ko ti anak eken ti barukong ko ken tapno manggagakmet ti kapanunutan nyo. Anya di ko na mga ibagam kanyak, anak ko. Nanang, kaano nga tangag baliw ni tatang? Ha? Tonton? Pasensya kayo, nanang. Nga makaumamot namin ng taramid ni tatang. Makapasurun to ugali na. Maawatan ka, anak ko. Amok amakitkita yo ka ni ading mo ti mading aramid ti amayo. Ngam pasensyakan, tadyak masungbatan ti saludsud mo. Apay nga minadiyo to ngaran, nanang. Apay abaybaan nyo nga aramidan na tikas chika na kayo. Anak. Diyo nga minitulok nga gruam nanang. Tumngaran nyo. Anak, sapay la ko mata maawatan na kas inam. Kan kas asawa ni tatang yo. Ngam sa anak amapukpukawan itinamnama. Abarang agbaliw tumatlaang ti amayo, anak ko. Kanayon ko nga ikararagday ta iti Diyos. Nanang, apay nakariing kayo palaang? Ay, sa anak pa'y ngamin ang makaturog anak ko. Kan may sa, awan pa'y ti amayo. Di pa'y simangpet. Apay ngamin ang masapul nga orayan nyo palaang ni tatang. Anak. Baybayan nyo ni tatang? Laklakayanan, amunan ter aramidan na. Anak, apay ngay akas tamot ton titratom ka ni tatang mo. Pasensya kayon, ngam makapaumamat ngaminan. Kada marabyan nga gawid, nabartek lang arudan, kibur pay. Anak. Talagamot ngamin, nanang, makapasurun. Tinasayat anak ko, mapan ka maturugan. Nakaturugan ni manong mo. Siya kunti makaamo amang uray ka ni tatang mo. Amang ano na bartek tumanan asumangpot ni tatang? Kat kabilan na kayon tumanan.
Saan mat siguro anak? Alakit din, ingka maturugan. Di ka kinlalaing! Apa yung kinabilak manan, Ador? Gaputa man nakibiyang ka. Naglaing ka sumaaw, Linda. Nagkatuti pagpagamngawan mo serbena. Para damdamagak laang ba't no naggapuhang? Awan bibiyang mo nga oray pa yung impyerno tinagapuak. Siyak tagtrabaho kan magpakpakan ka. Kada kayo amin. Isu nga awan di karbangan niya mang question ita niya man nga raramidak. Tanda alam da ita. Manong, mabutbutengak, nabartek manan ni tatang. Di kagda nag-ading ko. Adak lang dito'y. Apay ngamin nabartek manan anagawin ni tatang. Diyak mo ading. Basta di kagdanag. Kandi ka natagari. Ang mga numaamon ni tatang nga nakariing tapay lang. Makapauman at talaga tikas na ramid ni tatang, Manong. Talaga ah. Nakababayin pa yun kadagiti karuba. Wan nga rod, sapay rabi iuna yan. Sana bali. Nauli mo kanda nanang kan tatang. Nakaturog siguro ni tatang. Ngam ni nanang, nangagtamot a kinabil manan ni tatang. Madanaganak mo't para kan ni nanang ading. Ngam sana mabalin arumwarta dito silit. Narigatan. Ang mga pagbaw-ingan na ni tatang no bilang nakariing pailaang. Wan nga rod, Manong. Nagalas tumot niya minti ugali ta amata. Kagurgurak ni tatang. Kagurgurak launay. Nasingpat dagiti duwa nga anak mi ken ni Ador manang Emmy. Ngam gapo iti saan anasayaat nga aramid ti asawak. Nang runa no nakainom, saan analiklikan ti rimso agura iti barukong da para iti amada. Saan matket di asigod anaulpit ni Ador, ngam nagbaliw ti ugali na idinasumok nan ti agbisyo. Aginom ken agbabai ti kang runaan abisyo na. Ket ti pagamkak, isu ti seguridad dagiti anak mi. Taamangan kunak no isudan tuket diti mabalsan, gapu iti naalas nga aramid ti amada. Anya dyan polong kanyak dagiti apawk. Akanayon kayo kanong agsubang ken ni Ador, Linda. Ha? Tatang? Di ka aglibak. Imbaga kanyak dagiti ubing ti kanayon kano apanagapayo adwa. Nang runa no nabartek nga agawin ni Ador. Kagura na nga no damdamagak no sa dino tinagapuan na, tatang. Ay katurumbang laang mo't adamagam no naggapuan na ah. Nagalas ka ti aramid na dya taon. Tatang? Di lagbain. Makit kita pa'y dagiti anak yu ti aramid na. Uwan nga tatang. Diyak mo't malapdan no kasday nga agungat. Anya nga taaya tinasayat nga aramidan ni dya asawam. Lumakdakkel dagiti ubing ng awan latta tinagbaliwan na. Maanusak pa'y mo't tatang. Mangnamnama ak ngamin adumtang tumatlaang ti aldaw, nga agbalbaliw tumatlaang ti asawak.
nanang. Apay naliday ka? Ne, saan mo't anak ko? Sa anak analiday. Naliday ka, nanang. Amok. Ay, anak, di nakpagdanagan. Awan anyaman na daytoy. Apay ngamin, nanang. Adala ang pampanunutak, anak. May papan ka di ka ni tatang. Nangag ko ngamin ti pa nagsarsarita yu ka ni lolo itay. Wen anak ko, ngamkas itin ako nakon, awan anyaman na daytoy. Sigurado ka di, nanang? Wen anak, mapunas tumatla ang daytoy a pampanunutak. Iso asan arumbang a pagdanagan nak. Kumusta gaya man tirik nam anak ko? Okay mo to, nanang. Nasaya at matnukasta. Agpaimbag ka tapno saan kan nga aglangan inton bigat. Sayang dayto nga aldaw a panaglangan mo iti pagadalan. Wen, nanang. Ala, umay ka. Oras man ang ti panaginom mo iti agas. Uminom kan, kalpasan na, aginanaka mo't laeng, anak. Talaga saanan niya agbaliw ni tatang, ading? Manong, Nabartak man na nagawid di rabi? Naimbaglangan ata saanan na nagtagtaga rin ni nanang. wen nga rod, manong. Sigurado, no nagdamag ni nanang. Amang no nagungot manon, kat kinabil naman ni nanang. Maumuma ka talaga, nading. Agkakanatan di mapampanunot ko. No daduma. Kasta jakon kahit agawid iti balay. Ala, saan mo nga aramidon day tamanong? Amang ano anya ti mapasamakin ka no saan ka nga agawid? Makamuditan. Talaga na umakon. Kuasimot ni nanang na aramidom day tamanong. Agab apurido lang arodan may papan ka ni tatang. Iso asaan mo nga aramidon day tamanong? Jack may bagadin ko. Talaga kami na maumakon. Jack may pasigurado kun ka. Ajak to aramidan daan yaman na mapanunot ko. Napnapanan nga rodan ngay ni Tonton no kung namasaan anagawid, Linda. Day taron ti pagdanagak tatang. Inururay mi kanito net idirabi. Ngam talaga asaan ang nagawid. Pinaadasyo ka din asinapol itayan dagiti kaeskulaan na. Napana kun iti balay ti may sa agayim kan kaeskwelaan na tatang. Kun anamot asaan ka no asimrek ni Tonton iti pagadalan. Anya? Wen tatang, impagarup da kanunog sakit, iso asaan asimrek. Ngam idi sinapol ko kadakwada, ijay dala ang anaamuan nga awan gayam iji balay ni Tonton. Ay napnapanan na nga rodan ngay. Anyat ko na dyan nalaeng nga amana. Kun anamot nga agawid tumutla kano. Amangan kanuno na panlaang iti balay ti may sa agayim na. Apay asaan nga iso timang sapol iti anak yaw. Apay nga ipatudon na amin kan ka. Nagalasan nga aramid ti may sa nga ama. Bayan yung tatang. Siya kun ti makamo amang sapol ka ni Tonton. Amangan no adala ang iti ayan ti sabali agayim na. Ay, apaw. Anya nga tayo ti rason. Apay asaan na nagawid ti apukak. Ada, naibaga kanyak ni Tonet tatang. Ha? Naibaga ka no ni Tonton kan kuana. Ama umuman iti aramid ti amana. Kunakon kahit. Amangan no ti ama na ti makagapaw iso asaan na nakayat ti agawid ije balayaw. Ngam, apay adas kan nga aramidan na ti kastoy tatang. Saan mo ang mababalaw di anak mo, Linda?
Nalabit ang mariribukan nga po iti mapaspasamak iti pamilyayaw. Iso kinay kayat nan tinagtalaw. Tonight, ni Nanang Mau apawk. Sapsapulan da ni Manong Tonton Lolo. Saan pa'y ngamin ang nagawid? Kaya't mo asawan, aging kaita, awan pa'y lang ni Manong mo atong taon. Awan pa'y mat Lolo. Ay, una yan, sa dinungatan ngitnap na panan na. Diyak mat mo Lolo. Sapay lako matamasarakan ni Nanang mo ni Manong Mau. Nangruna ta kaslawan anyaman na kanitatang yaw. Masarakan dak mga rudo ni Manong Lolo. Ngamin, sigurado ano sumangpot ni Tatang. Kat di na madanon ni Nanang. Agungot tumanon. Di kagdanag, urayak ang makasangpot ni Nanang Mau sakbay a pumanawak. Dahil singasing ko kunkwana ang mapandalangan i-report iti pulis tinapasamak ni Manong Mau. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Tapno mapunas ti panagdanag mi, kat masarakan min ni Tonton manang Emmy, tinungpal ko ti singasing ni Tatang. Dagos kami ang nagturong iti pulisya, tapno i-report mi ti saan a panagawid ti anak ko. Ti pagsakitan tinakam ko manang, kasla awan latta ti anyaman na kaniador nga asawak ti amin. Naglabas ti talo nga aldaw, ngam awan latta ti damag maipapan ka ni Tonton. Ultimo dagiti kaklase na, awan latta ti damag da maipapan kan kuana. Aglalauken ti linaon ti panunot ko kadagidi agundaway, gapo iti nalaos a panagdanag ko. Pasaray agsubliak iti presinto, bareng addandamag maipapan iti anak ko. Ngem awan latta manang. Hanya ngay Linda, adda ka din damag maipapan ka ni Tonton nga apo kaok. Awan pa'y nga rod Tatang. Namin anon ang nagsubli-subli aki di presinto. Ngam awan latta ti damag may papankan kwa na. Ay, no sa dino nga tan tinapnapan ng dahi nga ubing. Ay na, sapay la kumatawan ti dakes a napasamak iti apo kaok. Sapay nagaduitan dagiti managdakdakas. Ang mga nun nasalaw damot ni Tonton. Ay, sapay la kumatasaan Tatang. Diyak pa yan amuno niya ti panunutak. Ay, apo, aya. Adda ka di pa'y amaw, amabalin tayo apang sapulan, iti anak mau. Mapaanak to iti ayan ti may sapay agayem na Tatang. Naibaga ngamin kanyak di gwardya di eskwelaan da. Nga isuda ka no tinaudi ang nakita na nga agkadwa, sakbay anapukaw ni Tonton. Kasta ka day? Uwan Tatang, kat sapay ko ma, taadala ang iti ayanda ni Tonton. Sapay ko ma. Nanang, apay ngayon panak dito ayanda Lolo. Madaraga na kamin anak ko. Makininom man ng di amayo. Ang mga noon niya ti aramidon na no nabartag asumangpat iji balay. Nay, Nanang, kan may isa, saan may pailang nga amuno sa dino tinapanan ni Manong mo. Mapanak to pailaang inton madamdama iti ayan tinaudi ang nakita da kadwana. Sakbay ang nagpukaw ni Manong mo. uwan ngagpayso Nanang. Onyo ka din tinapasamak ka ni Manong. Diyak pa'y amo anak ko. Iso abayat asapsapulan miti kabsat mo. Agnaed ka pailaang dito'y ayan da lolom.
Talagang awan serbi mababae. Apay nagkabil ka man ng Ador. Ikakit din lang isagana iti makan. Ano nga iti ka na kita? Pasensya ka na, Ador. Makumikumak namin amang sapsapol ka ni Tonton. Awan bibiyang ko kadagit anak mo. Tinapatag asikasunak ta asawan. Imundang ron ta asawa. Pulis. Saan na may parpuntar aramid? Naktuanda ka pa eh. Arestado ka. Agure. Apa nga arestaran da nga eh. Di ka nagkadkad. Sumurot ka lang kada kami. Saan? Di nagpusesan ha? Saan? Men, alahan nyo na ito'y katilugan nyo di mobil. Darasan nyo. Yes, sir. Ala, umay kan, darasam. Ibatandag! Ikatan niyo di poses ko! Ibatandag! Agyaman agkadimtang kayo. Agyaman Awanan yaman na misis. Tinasaya, sumurot kayo ije presento. At dan ijay ta anak kayo. Ti anak ko. Wen, misis. Iso ko mati umay may ibagangam na sangputan mi matisan na nasayat nga aramidan kada kayo ta asawa yo. Iso kapilitan ngayon na restarbin. Ala, sumurot kayo ije presento. Tonton anak ko. Agyaman nagtawan ti da ka sana pasamakad ka. Nanang, pakawanindak no nagtalawak. Pakawanindak. Di ka agdanag anak ko. Mapakawan ka. Si Moro takiti may sagayim ko, nanang. Masursurunak kami no kasi anabartak ni tatang. Kung nalaos ti pungtot ko, iti panangkabkabil na kada kayo. Maawatan ka anak ko. Di ka agdanag. Barang agbaliwan ti amam. Ha? Agpaiso, nanang? Naaktuan namin dagiti pulis ti amam amang kabkabil kanyak. Idi na panday di balay. Tapno ipadamag dangadakan diti presinto. Iso aday chay. Inarestardan ti amam. Kasta ka din, nanang? Wan anak ko. Katnam na maag asapay la kumata agbaliwan ti amam. Kalpasan ti pan nakaarestar na. Iti kasta, awanan ti pagbutbut nga nyo nga agkabsat. Tapno agulimak matan ti pamilya tayo. Sapay la kumata agbalbaliwan ti amam, anak ko. Nalaus ti panagyaman ko iti na marswa. Tawan ti dakas ang napasamak ka ni Tonton nga anak ko, manang Emmy. Kat tinakarkaron a pagyamanak unay, iso ti panagbaliw matan ni Ador, apaman a naarestar, kan naibalod iti sumagmamano nga aldaw. Nalabit nga iti panagtalinaed na iti sumagmamano nga aldaw iti pagbaludan, nakaamiris, kat namin pinsanan a nagbaliw. Malaksid kanyak, nalausmet ti ragsak ni Tonet. Ti inaudi nga anak mi. Tamanipod idin, nagbalinan ana ulimag ti biag mi. Kat nagbalinan amay sa apagulidanan nga ama ni Ador nga asawa. Sapay ko mamanang tanakaibati iti nabalitokan nga adal to'y pakasaritaak. To'y pagayam mo, Linda. Pagayam alinda, umuna iti amin, agyamanak iti panangitalat mo kada kami iti pakasaritaam. Siya kun ti mangibagbaga pagayam ko. Adu nga adal tinaagsaw iti padas nga insalaysay mo. Kat dayawan ka, tanagbalin ka anatibker, kadagidi panawan, adimtengken ka dagijay apan nubok. Naibturam ti panangkabkabil kan ka ti asawam, kat imbes agoraem, ingkarkararag mo pay ket di asapay kuma, tadumteng to ti panawan nga agbalbaliw ti asawam, kat di nakapinaay ti Diyos. Dinangag na dagiti kararag mo, kat namin pinsanan ang nagbalbaliw ti asawam.
Dawat ko iti namarswa asapay kuma, taag nanayonan ti kinaragsak ti pamilyayo. Kat saan yon ang mapasaran ti kas iti panubok, adimteng kada kayo, iti kalabas. Alakastan pagayam ko, katagyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Bintun mapunas dito'y lagi Tagiti naglabas asam dan panubong ligay ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Di pa kasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan alito at taga Pangasinan. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kani Mama Mila Nicolas Luga nga da ijay Singapore, from Melanie Asuncion iti Purok 4 Saranay, Cabatuan, Isabela. Kawilan kan Andres family iti Solano, Nueva Vizcaya. Nilakay ko Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, kan Noli Andres, ijay Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion. Makablaawan amin at taga Ribsuan Nagilian La Union, especially ti Lumboy family from Brian Ephraim Lumboy ti Vancouver, Canada. Shout out kada Jackie Claro, Jan Pablo, Nati Agustin, kan Zoraida Calomente, yang good. Makablaawan, dagiti anak ko ada Ayla May Joan Galapon, kan Gian Alea Faye Galapon. Kastamot nila kay ko ani Joselito Galapon dita Bugnay, Jadi, Nueva Vizcaya from Ana Delfin iti Singapore. Shout out iti Namyon family iti Burgos, Ilocos Sur, kan advance happy birthday kani mamangko Silbet Tamayo from Jobert, Namyon. Advance happy birthday kadagiti apok ada Lee J kan JL Kurt Alexander Imbat from Lola Ana Jean ti Singapore. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Lito. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Kastamotan dagiti padak adumdumngag. Ilingad naklaangan itinagan alito, taga Pangasinanak manang. Nakitak ti YouTube channel yo, idi madama ti lockdown, kat daytoy tinagbalin aliwliwak. Naawis matriknak amang ibinglay iti pakasaritaak, barang makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg. Mainaig iti pamilyak ti kayat ko nga ibuksilan kada kayo. Kat amok, nga ado kadagiti naayat adumdumngeg ti makarelate, kan makaagsaw iti adal. Iso asapay lako mamanang, tamapili mo't ama idrama ti programa yo, daytoy inak isalaysay. Day, nagsapa ka ba't nga imalatiw anak ko? Nangan ka ka din. Saan pa yung nanang? Saan aya nga da trabahom ita? Kayat mo asawan, sumrag ka saan anagarmusar. Saan namin na nagluto ni Medi nanang? Gumurgura manen. Ha? Anya ko matigumuraan na ngay? Apay, nagsubang kayo ka di manan. Kinumpuruntak lang nanang. Tanakita ti may sa katrabahuak nga agmirmiriyan daday ti may sa restaurant kat lalaki ti kadwana. Anya? Ay, una yun ti asawam anak ko.
Saan ka di amabain a makitkita dagiti amamuyo nga adda sa bali a lalaki a kadwana? Kunana kaadalan na kano day jay idi. Kat sana na igagara ti panagkita day jay tiyendaan. Iso aday jay. Inawis na kanong agmerienda. Agpaiso nga taday ta nga ibagbaga na anak ko. Napasamak man ti kasta idin, kat napakawan mo ni Medi. Saan nga tangar aramidan naman ang tikas iti inaramid na ide? Agdua-dua akmat nanang. Tasigon iti katrabahuak. Kasla na singad na kano iti tunggal maysa, idi makita na ida. Ay na anak ko, paliiwam ti asawam. Di mo itulok nga aramidan naman ang tikas iti inaramid na ide. Hanay, apay adakda kayo ko ni ading mo ti adda dito'y balay, anak ko. Ay muarmat ni nanang itay, tatang. Adda ka no papanan na. Wan nga rod, tatang. Anya? Kat numaluman na. Apay nga awan pa'y lang aging gaita. Mabisina kon, tatang. Ha? Naibos nga minan dyan bati ni nanang akanin may taal daw, tatang. Kung nanamot nga min amabit lang, ngam aging gaita, awan pa'y mat. Hat? Ay, unay mo't dyan inayon. Ala anak ko, mabit lang tagluto akiti ka ninyo. Boyet anak, inkaman gumatang iti store iti biskwit, tay supay lang ti pamutpadyo iti bisin ka ni ading mo. Un tatang! Tay pa'y akas na di ka makaid na bakit? Apay aya. Malagip ko nga nilito. Kaasimot di anak ta. Lay, apay, ada ka di parikaw. Ay, kaslagar aramid manan iti milagro di manugang mo. Anya? Nakita ka na di katrabahuan ni Lito. Nga da kadwa na alalaki iti restauran. Amangan manugayim na laang dayjay Ay nalakay. Napasama kang daytay day. Ngam napakawan ni Lito di asawa na. Iso adinak mababalaw. No sabali ti agtartaray iti panunot ko. Kahit anya nga iti kuna jay anak mo. Uray iso. Ada kanumot pa nagdua-dua na. Sa bagay, kaskan ka, jakmut mababalaw ni Litaw. Ta napasamak kat nga rodan akas iti kunam ti kasta iti kalabas. Hanggang, saan pa'y nga taya nagbalew? Diyakam mo Ngam talaga sa bali ti agparparik na kanyak. Sapay kuma, ta saan apumudno ti atap ko. Sapay kuma, lakay. Awanan nanang. Saanan ang nag-awawid ni Medi? Ha? Kayat mo asawan? Manipod iti bimanaw? Di pa'y nagawid? Saan pa'y nanang? Pimayson sa manon ti atap ko. Anak, Amang ano talaga karelasyon na di lalaki. Naturod nga min ni Medi na muna nga da pagsanggiran na. nga oray mabaybayan na dagiti anak yaw. Uwan nanang. Ngamin, tila ang pagragsakan na ti pampanunutan na. Kaslam na. Kaslawan anak na. Kaslawan pamilya na. Naala, paliiwam anak ko. Barang agawid tumutlaang. Kakaasi dagiti anak yaw iti ar-aramida di asawam.
Kasta ti kababalin ti asawak manang Emmy. Kinapudno na, nakaaramidan iti may kaniwas iti kalabas. Ngem napakawan ko, gapo ta nasulisog kanulaeng. Ken impagpagapukmeten kadagiti dua nga anak mi. Mababainak pa yan kadagiti kalugaran mi, gapo iti kasjay nga aramid ti asawak. Idinadamag ko nga damanan kasinsinnarak na alalaki, talaga ang nagdanag akon. Ngamjak la kayat nga isidir kan kwa na tinapalabas, tadyak kayat akanayon kami nga agriri. Iso ang nagtep-tep-pelak. Ket pilit a pinamatik ti bagik a nagbaliwan ti asawak. Ngam naglabas pay iti sumagmamano nga aldaw, ket talaga asaanen a nagawid pay ti asawak. Talaga asaanan ang nagawid di asawam anak ko. Amoklatan nanang. Si Murutan iti sa bali a lalaki. Oo na yan ni Mede. Di nalapin anunot matandag iti anak yaw. Diyak man mo nanang. Aramidok mo ti amin nakabailak tapno maipaikulaang ti amin nakasapulan da. Ngam kaskas di mo ta nakaaramid latay ti may kaniwas. Naipaikon ti amin nanang. Awanan ti maramidak pa'y. Nuday jay ti kayat na. Awanan ti mabalin ko. Tinapatag katadakanyak dagiti anak ko. Agpaiso day tako nam anak ko. Ti aramidem ita, ipamaysam ti atensyon mo kadagiti anak mo. Amok a maawatan dan tumetlaeng ti amin, intundumteng ti umno nga aldaw. Naibagak mo tani ti ipag ko ti naramid ta asawak. Kastaw na iti ungat na. Ngam, awan mo ti mabalinan na. Anya ngay ti makunada maipapan kadagiti ubeng. Daitang arot ti kayat ko nga ibaga kada kayo nanang. Anya day jay anak ko. Kaya't ni ipagson niya nga alain iti puder na dagiti ubing. Iso ka nun ti mang taripato kadakwada. Anya nga iti desisyon mo, anak ko. Pagyamanak ti kasi adyayan na nanang. Nasayat mo't kit di. Tapno may asidag kadakwada dagiti anak ko. Kat nakasaritam ka din dagiti ubeng. Kasaritak pa lang ida nanang. Katnam na maag nga umanugot da iti kahit ang mapasamak ti ikit da. Anya, agyan kami ijay ayan daan ti tatang. Apay nga tatang? Nasaysayat iti apagyanan nyo anak ko. Tada ni anti amang taripato kada kayo. Amoy mo't abakit kan lakayin da lolo kan lola yo. Sika ngay tatang. Siyempre, agyanak dito balay tayo. Ngam di kay agdanag. Tatunggalawan ti trabaho. Umay kayo sukunin nga agkabsat. Tapno yawid kayo matlang dito'y balay, kat dito'y kayo maturog. Agpaiso tatang? We, neneng, anak ko. Tapno may pasyar kayo. Kan mapantayo mo't sarungkaran da lolo kan lola yo. Apay nga minasaan na nagawawid ni nanang. Anak, di yun panunutan ni nanang yo. Sana bale, tadamot ni antiyo amang taripato kada kayo. Talaga ka di adisidi doon di anak mo, amang ipan ka dagiti anak na iti ayan da ipag na. Isumat ti kunana, kayat nakano atari patun di ipag na dagiti ubeng. Nalabit ama ba iti inaramid ti kabsat na, iso akas ta ti desisyon na.
Sa bagay, talaga amarigatan ni Litaw. Saan na masikaso dagiti anak na tandamot trabaho na? Ay talaga. Marigata no isupay timang taripato kadagiti ubeng. Kunanamot asustentuan na kano ida. Kun sukunon na iday ti ayan ni ipag na nukas dengawan trabaho na. Kay tanya nga rod nga iti desisyon na. Saan damot siguro abay-bay ang dagiti ubing ijay ata saan damot asabsabali kadakwada. Sapay ko mga rudlakay, tanay, kakaasi dagiti apu ko ta, gapo iti panang panaw kadakwada ti inada. Nasaya at ada kayon lito, nabayagan nga urayan kayo. Anak ko, agmano kayo kanantiyo. Agmano akanti? Agmano ak, ante? Kasyan na kayo ti Diyos. Ala, agina na kayo. Amok anabannog kayo. Mabitlaang ta isagsagana ni Maria ti meriendayo. Agyaman kami kada kayo ipag. Awan ti rumbang apagyamanam lito. Siyak ti rumbang adumawat iti dispensa. Gapu iti inaramid ti kabsat mikan ka. Nang runa kadagiti anak yo. Ipag. Kakaanakan, mapan kayo latan ije komedor. Ada ije ni Maria. Ingkayon. Sige, auntie. Ading, umaykan. Wan manong? Ay. Lito. Adda nakaidanon kanyak nga adda kanon sa bali akadenden na ti asawam. Iso talaga asaanan nga agpakita pa idayjay. Ninamnama kundi kasta mapasamak. Sipod pinanawan na kami. Ipag. Makaamukan ka dagiti ubing. Sana bing. Sana bale. Taitad ko ti amin apare ti kasapulan da. Kentong galawan trabahok. Sukunak ida. Tapno makaawid damot langit yung balay. Di mo panunutan ida. Agtrabaho kakit di anasaya at para iti masakbayan da. Siya kun ti makaammo kadakwada. Manipod pimanaw ti asawak, saanan ang nagpakpakita apulos manang Emmy. Diyakon ni namnama nga agsublipay iti den nami, gaputa sigun iti sayang guseng, adda kanon sa bali akadenden nana. Nasakit kanyak tinapasamak manang, gaputa iti may kadwa agundaway, ginuliban nakmanen ti asawak. Dagiti laangan anak ko ti mang patpatibker iti pakinakam ko. Nalaos ti panakaikawa dagiti anak ko iti panangala ni ipag ko kadakwada nga agnaed iti poder na. Ngem iti panaglabas dagiti aldaw na irwam damat laangan. Ingka gumaakmet ti nagtrabaho anasayaat tapno maipaay ko amin akasapulan dagiti anak ko. Kantap no maisaganaak, tinarimat amasakbayan da. Tijak ammo, kastoy gayam ti mapaspasamak kadagiti anak ko. Sino kada kayo tinagayayam kadagiti nakawaray di salas? Ha? Saan na siya kanti? Amangan na ni ading ko. Sa dinoteyan ni Nene. Aday ti silid, auntie. Nene! Umay ka man ditoy! Darasam! Apay, ante? Apay tarupam! Sika ka di tinaudi ang nagayayam iji salas itay? Wan, ante? Saan ka di nga imbagak kada kayo? Adyak kaya tinawara akabalay? Saan kayo ka di makauawat, ha? Ante? Umay ka! Sumurot ka kanya! Anay ko, ante?
pangipanan nyo ko ni ading ko. Ipupok ko iti may sa asilid tapno agnakam. Kat di mo gandatan aparwaran ti kabsat mo. No di mo kayat apatisi ka kat ipupok ko mat. Nawatam! Auntie, maasi kayo kumakan ni Nene. Rombang laang kan kwa na day tatapno agnakam. Diyak kayat tinasukir nga ubing. Tandaanan nyo day ta! Bakit? Kumusta nga tamot ng dagiti apo tayo ti sidong di ikit da? Ay, huwag nga rod. Nabayag asan nga impasyar ida dito'y nilito. Makumikom nga min nilito iti trabaho na. Nang runa idi na promote kan na idistino iti sabali a lugar. Ay, mailiwak kadakwadan. No kabaalan ka kumatari patun ida, oray saan kuman nga impan nilito iti ayan ti ipag na. Huwag nga rod Kan may sa talaga saan akayat nilito adata timang taripato kadakwada. Gaputa bakit kan lakay ta kanon. Agam kaasi damad. Nang runa numabayag asan ida masarungkaran nilitaw. Sapay la kumatan na sayat latati kasasaad da iti ayan da ita. Sigurado day talakay, taikit damot ti ayanda. Alangan mo tabaybay anda dagiti ubeng, kat kadara damot dagijay. Ay, sabali nga mintag parparik na kanyak bakit. Hijak man amaw, ngam kanayon amalaglagip ko dagiti aputa. Amangan no kailiw mula ang ida. Ay san abali, tanusaanan ama kumikom nilito. Sigurado abapan nantusukunan dagiti ubeng, tapno ipasyar na ditoy. Agyaman na kiti Diyos. Nasayatin ti kasasaad ko diti kumpanya pagtrabtrabawak. Nadlaw matlangan ti management ti dedikasyon ko iti trabaho. Kat ita, tana-promote akon. Masigurado kong tinarimat ang masakbayan dagiti anak ko. Kumusta da nga tamutan? Nabayag ajak ida na sarungkaran. Manipod na promotak. Tanay destino kami niti sa bali branch ti kumpanya pagpapayak. Payak. Ngam sana bali. Tao kay matandamin. Mapalin kundi mapanitayan da. Kailiw ko talagang dagit anak ko. Kan amangan na'y pagarup ti ipag ko. Abinay beaklatan dagito ubing kadakwada. Isang enton bigat. Suko bigat. Suko nagdagit anak ko. Katiyawid ko pa ilang edad ito'y balay. Kumusta kayon anak ko? Namiss ka, tatang? Oray siyak mat tatang. Apa nagbayagasaan ka ngay may? Sorry anak ko. Napromotak namin iti trabaho. Kat na destino kiti sa bala lugar. Iso ajak nakapaspasyar ditoy. Ado pa yung amin ti inornos ko sakbay anak ka umayak. Tatang? Kayat ko ijay ayanda, lola? Ading? Mapantayo pa siyaran da lolo kon lola yo. Di kay agdanag. Agyan kaming ijay, tatang? Ni, apay nga anak ko. Nasingpot mo't ni antiyo, saan ka di? Tatang, oray siyak. Diyak kayatan ditoy. Nauyong nanti.
Basit la kang malimi, agungutan na dagos. Mga nusubag kayo mat anak ko. Saan mo, tatang? Na makabasol ni adin ko, ipupok na iti may sasilid. Iso akabutang ni adin ko ang makita di may sasilid dito balay danti. Anya? Pudno ka di day tanga ibagbagayo anak ko? Wan, tatang? Isa kayat minti mapanidyayan da lolo kan lola. Ijay kami langan tatang. Pangasim. Ay nasaya at mahta nakapasyar kayo mananakpok. Ay, kumusta kayon? Mailiw kami kada kayo lola. Oray siyak, lola. Miss kayo mo ton. Nabayagasaan kayo ang nakapasyar dito Ay, naimbag man anak ko ta nakaawid ka. Wala nang. Sinukon kong dagitobing. Kat, jak idan isubli pa itayang tiikit na. Ha? Ay, nay, apa yun anak ko? Adda ka din napasamak. Nagipulong dagiti anak ko nanang. Nauyong ka no tiikit da. Katunggal makabasol da. Ipupok ida tiikit da iti may sa asilid. Anya, ay susapo, apay ngay. Kunak man nun nasingpot na dyan nga ipag mo, ngam saan mo't gayam. Jak matim pagaro pa kasi ito ugali na nanang. Impagarum kumot na nasingpot. Gaputa maasyan kadagiti kakaanakan na. Ngam saan mo't gayam. Naimbag man, ta naibagakan kadagiti apok tikas di amapaspasamak kadakwada. Wan nga rod nanang. Kinasaritak ida na imbag. Ngam talaga adidan kay tag na idiyayan ti ikit da. Kay kayat dala ka nun dito ayan nyo. Ay katag na uddan dito'y anak ko. Da kamin ka ni tatang mau timang taripato kadakwada. Anya nga iti ibagam iti ipag mo. Siya akong di makamong agrason nanang. Inaktulangan alangan dagiti arwatan dagiti ubing. Talaga adidan kaya ti mapan pa ijay. Napabut nga dagiti ubeng iso akas ta anak ko. Di mo pilitan ida, ang mga noan niya pa'y ti mapasamak. Ang mga no na truma damutan. Masya anak kadagit anak ko nanang. No saan kumakas jay ti inada? Saan kumamot ang mapasamak kadakwada ti kastoy? Ala, di mon panunutan day ta anak ko. Inaramid mo ti amin na pagsayaatan dagiti anak mo. Umdasan day jay. Nanang. Pagtitinulungan tayo apadakkelan anasaya at atao dagiti anak mo. Adda kami laeng dito'y kanitatang mo amang suportakan kalito. Dawatem titulong tinamarswa, kat patsyak adi nakabaybayan. Kastagayam tinapasamak bakay? Wan lakay, saan nga impagarop ni Lito, akas jay gaya man ti mapaspasamak kadagiti anak na, iti puder ti ipag na. Ay. Basit kanula kang malidagiti ubeng, dushaan na idan adagos. Oo, naimot daytan. Kasla di namatan kapin ano dagiti obeng. Wen, aklunan tayo na nasubag paminsan dagiti obeng. Ta obeng dakit nga raod. Ngam saan nakas ti panang disiplina kadakwada. Mabalin pa ikit din ay darumaga po iti kasya ngay naramid na. Naimbaglaangan ko nam, ta naibaga dagiti ubeng tinapasamak kadakwada. Ti ammo siguro ti ikit da, kat saan da nga agipulong iti amada. Naimbaglaangan ta nagipulong da. Ay, kaasimat dagiti apo ta bakat. Oo, naimot lang arudan tigasat ti anak ta ng asawa. Naimbaglaangan ta nasisingpot dagiti apo ta.
at dadaamang linglingay iti amada. Agiin na anos tayaw. Imbagak ka nilito adituyan nga agyan dagiti ubeng. Kabailan tamot siguro lakay. Tulungan tadya anak ta. Ay katuan asino kumapay nga iti mang saranay iti anak ta no saan adatamot laeng anaganak na. Nanang, tatang, naala kong dagiti arwaten dagiti ubing iti balay da ipag. Kat, anya nga iti ko na ni ipagmaw. O nga raw, nagalasmot ngayam ti aramid na kadagiti ubing. Diya ko nimbagbaga na amok tinapasamak tatang. Nanang, kas pagsubad ko mo tiniti pa ng taripato na kadagiti anak ko, iti sumagmamano a panawan. Imbagaklatan na kayat dati umili ko da kayo. Iso kayat na matagyan ditoy. Di ka pala imbaga ti agpaisaw. Baybayan yung tatang. Katagyaman tada kayo latamang tartarabay kada kami nga agama. Lito anak. Di kayag danag nanang. Tatang, mga alaki ti kadwayo dito balay. Tapno saan kayo una ay marigatan kadagiti anak ko. Nang runan awanak. Ay masapul ka di pa'y daytaya anak ko. Isupay agastos mo manen. Un nga agpaisulitaw. Kabailan mi paimot ka ni nanang mau. Saan tatang? Nanang, kaya't kung agnag dito dagiti anak ko. Ngamdyak kaya't amarigatan kayo. Iso ang mga alak nga rod iti katulungan nyo dito balay. Naala, addakan ka no iso ti kayat mo anak ko. Kat ulitag tagyaman manan kada kayo nanang. Tatang, agyaman ak unay. Itamanang, nataltalgadan ti pakinakam ko amang panpanaw kadagiti anak ko, taaddadan iti poder dagiti dadakkel ko. Nupay kasjay tinapasamak, pagyamanak lata ti ipag ko iti panawen nga impaay na kadagiti kakaanakan na. Ti pagyamanak unay manang, kat nasapsapa na amwak ti mapaspasamak kadagiti anak ko, sakbay anakarkaro pa'y tinapasaranda iti sidong ti ikit da. Ita, makita kon ti kinaragsak kan kinatalinaay dagiti anak ko. Kararag ko amataginayon ko matikastoy akasasaad mi. Kan sapay ko tano sa dino man ti ayan ita ti inada, nasaya at kumamat ti kasasaad na, itilaksid ti inaramid na kada kami. Kat dumtang to kumati aldaw, amalagip na mat asarungkaran, dagiti anak mi. Daytoy tipadas ko manang, toy pagayam mo, lito. Pagayam ko alito, dayawan ka unay iti kinasayaat mo at tao ken ama dagiti anak mo. Itilaksid ti inaramid kada kayo ti asawam, saan ka apulos ang nagimula iti sakit tinakam kankwana? Ngamket di, inaramid mo day nga inspirasyon, tapno mapasaya at mo ti kasasaad yung nga agaama. Ken tapno maipaayam itinarangay amasakbayan dagiti annakyo. Sapay kumata mataginayon ti kinaragsakyo asang kapamilya. Alakastan pagayam ko, katagyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi. Tagiti naglabas asam
panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugu iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw itipadas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan a Dennis, Manipud, San Francisco, California. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Adela Vergara, Nida Nieveras, Leonora Bautista, Susan Ronquillo, Belinda Ramos, kastamat ni Mericia Bailen, Lady M, Jackie Claro, Rose Fea Vlog ken Emeng. Makablaawan amin ang nakamonitor di Taribsuan na Gilian La Union, nang runa ti Lumboy family kan amin agagayam ko di ta Hong Kong from Brian Ephraim Lumboy ti Vancouver, Canada. Amin at taga Purok 4 Saranay from Melanie Asuncion ti Saranay, Cabatuan. Shout out kada Marieta Alberto, Maribel Boat, Castañeda Floresma, Salis Mix Vlog. Makablaawan ni ipag ko Hilda Aquino Kenjing Miranda dito'y Hong Kong from Corazon, Balaan. Shout out kaninati Agustin. Makablaawan ni bakat ko ani Jingjing kan ti anak mi ani Maria Giselle from Silver. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Dennis. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo. Awagan naklaangan iti Dennis kat iti agdama adaak dito'y San Francisco, California. Kaduak ti pamilyak ang nag-migrate dito'y ngam di makalak di Baguio City. Ilocano dagiti parents ko iso ang makaawat kan makasauak iti pagsasao nga Iloco. Manipod na takwatak ti YouTube channel yumanang daytoyan ti pagliwliwaak. Maragrag sa kanak no kasday amang mangag ko dagiti ipatpatangatang yu a drama nang runa dagiti padas dagiti padak nga OFW. Naawisakmat nga rod anang ipatulod iti padas ko barang mapilimat a maidrama kat makaibati iti inspirasyon kadagiti padak a dumdumngeg. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Dennis anak, umadanin ti kasangay mo. Anya ka di ti kayat mo a regalo anak ko. Mami, kaya't ko kumatimadaan iti aso. Ha? Apay nga aso anak? Kaya't ko ngamin nga dakad-kadwak dito'y balay, mami. San lang aniyaya ti kadwak nang runa no puwampanaw ka? Kantap na da kayayam ko. Kasta ka di? Ngam amom ka di anarigat ti agtarakan iti aso. Nang runa no aso nga adda iti unag ti balay kan adda breed na. Dakkel a responsibilidad dayta, Dennis. Un, mami, adalak no kasanuda taripatwan, kan ipatag. Narumbang laeng. Kaslamat la tao ti aso. Nasken at taripatwan anasayaat, ken ipatag. Iso ang masapol anak kasagana ka kadagita abanag anak. Un, mami, promise, taripatwag ka na yung bagtag balintong asok. Sapay ko mga rod, taagbalin anasaya at agayam ti asom, numadaan ka man. Ngam, nasken na panunutan tapay ana imbagday ta nga ibagbagam anak ko. Nasken ang nakasagana tayo ang mga ramid kadagiti responsibilidad ti maadaan iti aso. Un, mami, basta kayat ko di maadaan iti aso. Adun kadagiti gagayim ko tagtartarakan iti aso, kit maragragsakan daunay, mami.
Nag-cute nga min dagiti tarakanda. Ay wala anak ko. Amom, idi ubingak. Adda anak mo't iti nag-cute nga aso. Makita mami, adamot gayam aso may doobing ka. Isarumbang langam adda anak mo't iti aso ita. Kas iti nakunakon, panunutan tapay anaimbag anak ko. Anya nga tatirik na ti maadaan iti aso. Siguro, naragsakak akas kadagiti gagayim ko. Kasla tao ti kayarigan kadakwada ti tarakanda. Di nagkit na agtaol kung kanayon ko akayayam. Siguro, nagragsakak. Sapay la ko nga, tamaad danak iti tarakan nga aso. Dennis, anak. Panaghanak to iti Jojo. Hoy, Dennis. Ha? Itay pa'y nawawagan ka. Apay ka di mami, anya day jay. Ay, kasla ka laagar arapaap anak ko. Anya aya ti pampanunutem. Ha? Awan mami. Amuklatan ti kay papananti panagisem mo. Amok nga arapaapo mo ti maadaan iti aso. Wan nga rin mami. Sapay ko mata nakapagpanunot kayon. Igatangan dak kuman iti aso. Wan anak ko, di kagdanag. Ibagaktokan ka no anya ti pangadeng ko. Kan masapul nga iyuman ko pa'y daytoy ka ni dadim. Sigurado kayat ni daddy mami. Ngamin, iti pagilyan nga yan ni daddy. Kay kayat dati aso. Kasla dala agpapamilya. Di, kasla jay ton asok ta agbalin nakabsat ko mami. Agmay sakmot namin. Alangarod, umay kamanganan. Saan aday ta ti pakakumikumam? Umay kan. Wan mami. Hello, Sandro. Hello, Sarah. Anya ngay bakit? Kumusta kayo ditan? Nasaya at mat. Nakaawag ka man. Tadandanin ti kasangin ni Dennis. Anya ngay ti plano yung agina. As usual, agsagana kami adito'y balay. Ngam para kanulaang kada kami kung ti anak ta. Di na kano kaya ti ag-celebrate nga agawis iti bisita. Anya? Apay ngay. Sigod mo tasal celebraran tayo ti birthday na. Nga daw Ay na, Sandro. Sabali nga minti kayat di anak mo. Anya ka no? Masapol nga ipaita bakit? Nakakaisunang anak ta ni Dennis. Dennis. Amumot nga iso ang nagsakripisyo at ngay madayo kada kayo. Tap nagtrabaho dito abroad. Tap no maitid ta di amin nakasapulan ta anak ta. Amok day talakay. Saan mo't kat di nga iso tinarigat nga ipaay? Pagpampanunutak pa'y nga rod no itad ko no saan. Anya amin day taya, bakit? Ay, kaya't nakano ti agtarakan iti aso. Diyay ngay adda breed na. Tapno adda kano kaayayam na diti balay. Kan kadkadwana no kasta nga awanak. Day tamot lagayam. Itad mon bakit? Amumot nga do itan di kasta. Oray dita Pilipinas, nausumot tan di at tatarakan na nga aso, akas la anak daw, no kabsat damot tan. Ngam kabaalan na nga rod ataraknan. Nagrigat sama ti agasikaso. Nalablabos pa ngam tao day ta. Numuna ta nagngina ti kakasta nga aso. Sa bali pa'y ti kananda. Bakit? May bayam ka dilatan, tap na muna ti responsibilidad na. May mayat day tan, ngam di pa nagbulbulakpol, uno makibarbarkada. Sa bagay mo't ket di Sige nga rod, no iso ti kunam. Agbiro kak nga rod, iti mabalin ko apaggatangan, lakay. Happy birthday, anak. Thank you, mami. Wow, nagimas mo tindagitin sa gana yung amakan, mami. Siyempre, anak.
Kasangay mo ita. Isaarumbang laang nga amin a paboritom amakan kat adda ita. Thank you, Mami. Awan anyaman na. Patpat ganda ka unay ka ni Dadim. Kat masapol ama sigurado mi anaragsak ka iti dayto nga aldaw. Ay, wan gayam. Kayat mo ka di makita ti regalo mi ka ni Dadim kan ka? O sige, Mami. O sige. Ikidem mo nga rod dagiti matam. Okay, Mami. Agbilang nga aging katalo. Sa amon tulukatan dagiti matam. Maysa, da, dua, talo. Ha? Ay, ayam nga aso, Mami. Wen anak. Kunak no'y kanda kitagpaypay sung aso, Mami. Ngam saan mo't gayam? Ngam, thank you, Mami. Nag-cute mo't dayto yan. Ha? Adda agpaypay sung aso. Dayta ka di kayat mga aso, anak. Ha? Uwan, Mami. Iso dayta. Timaris na. Kasta ti kayat ko, Mami. Kasta unay aragsak ko iti daydi a panagkasangay ko manang Emmy. Renegaluandak ngamin dadadi kan mami iti maysa a Pomeranian nga aso. Nga inawagak itinagan a Jojo. Ni Jojo ti kadwak iti balay no kasta nga awan ni mami. Malaksid kan ni Yaya manang Emmy. Amin nga aramida kadwak ni Jojo. Iti panangan man wenno pannaturog. Malaksid no mapaanak agiskwela. Ngam intun sumangpet ako ni jibalay mi, addan akanayon iti sibay ko. Adumaten tinaisurok at tricks kan kwa na manang, gapo ta saan anarigat nga isuro ni Jojo. Oh, si Pawang Jojo. Ay na, naglengka talaga, Jojo. Oh, Dennis, kasla adun at tricks tinaisurong ka ni Jojo ah. Uwan, Mami. Nagbiit nga rin ang nakasurusuro ni Jojo. Kahit namot ti makasuro, kasla ka na yun excited, Mami. Nakaragragsak akadwa ni Jojo, Mami. Nasaya at mat anak. Basta tarak naman na imbaga, kat siguradom akanayon anasalunat. Uwan, Mami, tarak na ka na yung bag ni Jojo. Thank you, Mami. Tay manugot kayo maadaanak iti tarakan ni aso. Naragsakak unay kapukan ni Jojo. Di nasayaat. Maragsakan mo't ni Dadim. Tanaragsak ka iti panagkasangay mo. Alangarod, intayon di kusina. Dandanin sumipngat. Mangan tayo matan. Okay, Mami. Jojo, may kan. Jojo, adakon. Masapol sa kagdigos ka na. Sa balin ti angot mo. Wan anak, digusa mo ni Jojo. Wan nga ron, Mami. Dumakdak kalan ni Jojo. Isa masapol at taraknen anasayaat, tapno kanayon anadalos. Aramidak day ta, Mami. Sigurado atarak na ka na yung bag. Patpatyok namin unay ni Jojo. Rumpang laang anak ko. Masapol nga agbalin ka a responsible pet owner. Saan laang nga iti panagdigos na, no di kat pati iti panangan na, ken panangipagpag na. Wan, Mami. Kanayon ko nga i-walk ijarwar. Tapno naragsak ka kanayon. Kaya tagyaman ak unay, Mami. Taintadyo kanyak ni Jojo.
Amok nga ado ti may papaay ni Jojo a pagragsakan ti pamilya tayo nang runakan ka anak ko. Sapay la kuma, ta dumakkel anasirib, ken naragsak nga aso ni Jojo. Sigurado day ta, mami. Gapo day tayo tinalao sa panangipatag tayo kun kuana. Ala nga rod, aginanakan, tadigusam to ni Jojo inton madamdama. Adakon, mami. Nasayatad da kan anak. Ada sorpresa ken ka. Ha? Anya day dyan, mami? Kumusta kan anak ko? Ha? Daddy! Mailiwak unay kan anak. Nasorpresa ka kadi anak ko? Un, mami. Di yamot namin imbaga asumang patgayam ni daddy. Siyempre, no imbagak di saanan a sorpresa. Iso ka di dayto yan ni Jojo? Kasla nagbita din makkel. Nagbasit pa idi pakpakita mi ti video call. Nagbit niya rod adim makkel, daddy. Kaslapat-pat gamunay ni Jojo o anak ko. Ay nalakay, no ammumla ko ma. Manipod bigat aging ga iti pan naturog da iti rabii. Saan na pumampanaw ni Jojo iti ayan ni Dennis. Pudno day ta, daddy. Kasta talaga dagita atarakan anak ko. No marikrik na dati kinapatagdakan ka, talaga asaan da pumanaw iti sibay mo. Kaslangarod na addaan iti kabsat ni Dennis. Manipod dimtengken ko na ni Jojo. Patpat gan na unay ti taraken na lakay. Jojo! Adakon! Ni, itaman pa din sinabat ni Jojo. Sa dino nga tatayan na. Jojo! Sa dino tayan mo, Jojo! Oh, apay apukpok kawam ni Jojo, Dennis. Nakaskas tao nga min, mami. Itala nga din sinabat. Sa dino nga tatayan na. Tira saya at damagam ni Dadim. Ang mga no nakita na ni Jojo. Daddy? Jo, Daddy? Nakita yung ka din ni Jojo? Mabit lang. Takita dito yung silid mo. Nagan-ano nga tan ni Jojo, mami? Anak, umay ka dito eh. At dalaan dito yung sirok ti kamam ni Jojo. ha? Ha? Ay, Ni, adda ka madlagayam dita, Jojo. Apay aglumlumang ka dita. Okay ka kadilaan, ha? Ala, apay kaslag kakapsot ka mat. Anak, kaslag kakapsot at talaga ni Jojo at tarakan mo. Tinasaya at ipantayo laangan iti veterinaryo. Nasaysaya at pa'y, daddy. at dabukol iti tiyan ti aso yu. Ha? Ha? Kasanaan napasamak dita, doktor? Uwan nga agpaisodok, apay ngay. Ado ti makagapuno apay akasta, misis. Iso nga agkakapsot, tagrabe ti sakit amarikrik nana. Ala, kaasimot ni Jojo. Anyang iti aramidon tayo, dok. Anyang iti maitod nga agas kan kuana. Kalpasan ti panang-eksamen ko kan kuana. Nakitak jedakkel abukol a masapul a maikat. Ha? Maoperaan ti kayat ko asawan. Kat masapul nga aginana iti sumagmamano nga aldaw. Aramidan mit amin. Basta makalasat ni Jojo, Dok. Nasaya at nga ruddo kasta. Importante ti suporta ken panangipatag ken kuana bayat nga agrek-recover.
Agyaman kami ititulong niyo, Dok. Awan anyaman na, misis. Tinapatag, maispal tayo ni Jojo iti paggad. Napasamak nga rod ti pagbutbut ngak. Ti agsakit ni Jojo, manang Emmy. Nag-research sak manang, noan niya tinaggapuan ti bukol na. Kat naamuak amay sa agapo ti kanayon, apan nangan na iti aduunay. Narawat ngamin ni Jojo, akasla kanayon nga adda kainagaw na iti kanan na. Akasla kanayon ama ibusan. Imanamong kami nga rod iti kunati veterinaryo ama sapol nga operaan ni Jojo. Kayat mi amakalasa at iti paggad ti taraken mi, gaputa ipatpatag mi unay-unay. Ngamdimteng ti may sa pasamak, apagbutbut ngak unay, manang Emmy. Dennis, anak. Marigatan nga agangas ni Jojo. Apay, Mami. Anak ko. Dandanin samot ten matay ni Jojo. Sana mabalin, Mami. Sana matay ni Jojo. Anak ko. Anak, amok apat-pat gamunay ni Jojo. Kastamat ni Jojo kan ka. Ngamdimtang ti saan aninamna maapasamak. Jojo, dito ka lang. Di nagpampanawan. Anak, marigatan unay ni Jojo. Anak, sagay sa laangan ti panagangas ni Jojo. Jojo, ipatpatag ka unay. Sige, nung marigatan ka, aginalakan, Jojo. Aginalakan. Ipatpatag ka unay. Anak, okay ka kadilaang? Nagsakit, Mami. Oray naman nung aldawon tinapalabas, manipod pimusay ni Jojo. Nagsakit pa ilang para kanyak. Anak, May kawak, tadyakon mangag ti panagtaol ni Jojo, tunggal sumang putak nga gapoy ti pagadalan. Dennis, anak. Amo mi anasakit at talaga ti pan nakapukaw ka ni Jojo. Nga masapol nga aklunam at talagang awanen. Naginanan, anak ko. wan nga agpayso anak. Masapul ang maaklon mo ti amin. Ikarigatak, Mami. Katamok to noan niya ti alaga kurso into nagkolehiyo ak. Anya, anak ko. Kaya't ko tagbalin na veterinaryo, Daddy. Mami, Ha? Anak ko. Amok nga agbalin ka analaing a veterinaryo. Agsipod ta napatagunay kan kadagiti kas kan ni Jojo. un Daddy. Kaya't ko matulungan dagiti kas ka ni Jojo. Dagiti Jo. Dagiti ayop magkasapulan iti atensyon. Kan panagtaripato. Wan anak, kat amo mi amaragpat mo day tanga arapaap mo. Agyaman na kiti suportayo, Mami. Daddy. Anak, amo mi a-proud kan ka ni Jojo. Maragsakan gapoy ti tarigagay mo amang taraken kadagiti kasken kuana. Ikararag ko sapay ko tamapasamak to dayta, Daddy. Mami, saan kung to malipatan ni Jojo, aging gattong palbiag ko? Anak, dandani ka nagturpos iti kursom a veterinary. Wan, Mami, ikagumak tagbalin na may sa veterinaryo.
Kaya't ko tulungan dagiti kas iti day di Jojo. Magusto ak dayta a desisyon mo, anak ko. Amok nga agbalin ka na laing a veterinaryo. Ay, matunoy mo kumaamin nga arapaap mo, anak ko. Ika gumaak, mami. Mami. Jak ipalubos nga dapay sa bali ang makarik na itikas itinarik na kasakit. Idi pimusay ni Jojo. Tikalat ang mapukawan iti tarakan. Anak, Kaya't ko ti tumulong ang makaisalbar iti biyagdag iti nagdudumang nga ayop, mami. Kas iti day di Jojo. Kablawan da ka anak, nakagraduar kan. May sakan ton anan-anay a veterinaryo. kablaawan da ka, anak. Agyaman na kada kayo, mami. Daddy, saan ko amatunoy da ito'y? No saan nagapo kada kayo? Napatag ka kada kami, anak ko. Amumi nga agbalin ka anasaya at a veterinaryo. Wan, mami. Katikarik, agbalin anaragsak ti amin ni ayop nga agdalan kanyak. Kas ka ni Jojo. Ipampanakil da ka, Dennis, anak. Katamok, no sa di naman ti ayan itan ni Jojo, ipampanakil na kamot, anak ko. Agpaiso dayta, anak ko. Sabay ko mata naragsak ni Jojo, itaaramidat kadagitikas kan ko, ana. Sigurado anak kaisam ita ni Jojo ang makangag kadagita nga isawsawang mo, anak. Pudno dayta, Dennis, anak. Sigurado dayta. Daddy, mami, kailiw ko ni Jojo. Sigurado akailiw na kamutuna yan ni Jojo, anak ko. Iso alala ingam ti agbalin analatak a veterinaryo. Lalaingak, mami. Para ka ni Jojo. Para ka ni Jojo. Agpaiso di pagsasao ako, nana. A dog is a man's best friend. Nang runa dagiti kas kanyak, akas latao ti pangibilbilangak kadagiti taraken ko. Iso na palalo a sakit ti marik na, numapukaw da kadatayo. Iti agdamamanang, agpapaayak kas may sa veterinaryo dito'y San Francisco. Kat maipagpanakkel ko nga ibaga, nga adumeten tinaisalbar ko abiyag, dagiti kas ken ni Jojo at taraken ko. Maragrag sa kanakmut unay, a makaimatang kadagiti kas kanyak, no kasano kapateg kadakwada, dagiti tarakenda. Awan pa'y pamilyak aging gaitama ng Emmy, nga maadataraken ko nga aso iti agdama, kat patpat gakunay ida. Daytoy tipadas ko, manang. Toy pagayam mo, Dennis. Pagayam ko, Dennis, makapasalibukag itirik na ti pakasaritaam. Pudno unay ti pagsasao nga a dog is a man's best friend. No daduma, isuda pa'y tinakarkaro ang makaawat kada tayo, ngam dagiti tao iti aglawlaw tayo. Isuda ti mangipatpatag kada tayo nga awan kondisyon na, kan awan kasukat na. Maragsakanak ang makaammo amay sa kaitan anaan-anay a veterinaryo. Kat adon dagiti natulungam akas kani Jojo at taraken mo. Amok ang maragragsakan mo't ita ti taraken mo ani Jojo, gapo kadagiti panangiyali kakam kadagiti ayop akas ken kuana. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibya. Pintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong
liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyay